UNICEF-iminngaanniit malinnaanerput maanna nangipparput, unammisut maanna aallartittut tassaapput tungujortunik kiatillit timersoqatigiiffik Nuuk. Unammivaat Norsaq HC Aasianninngaanneersoq. Uani unamminermi Nuuk pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq finalimut anngussinnaanissani, anngussinnaassagunik. Tassami unamminermi ualimut malinnaaffigisatsinni Nagdlunguaq ukiut qulingiluat kingulliit pissartaasunut GSS-imut naligiinnarmat kikkut finalimut anngukkumaarnissaat pissanganarseqqikkami. Lars Jørgen Petersen isertitsivoq, Brian Larsenip arsaq uttoqillakkaluarpaa, isertorli. Assersuisut piareersimavallaannginnami Norsakkut. Uanilu unamminermi isertitseqqaartuuvoq NÛK-minngaanniit nummer 4, Lars Jørgen Petersen. Norsaq HC maanna tunioraarpoq, qanormita periarfissarsiorniassappat. Uani unamminermi målimiittuusut aamma pingaarutilerujussuarmik inissisimariaannaapput. Brian Larsen Norsaq HC-p målimiittua ullugissaaraangami aamma annaasaqattaarlualaavissortarami. Suu. Illuatungaaniippoq aamma ukioq 2018-imi Panamerikamiut pissartanngorniunneranni målmandiulluarnerpaatut toqqagaasoq Isak Olsen. Siornatigut GSS-imi unammeqataasartoq. Maanna Nuummi unammeqataasoq. Suu, aamma Nuummi massakkut arsartuuvoq nummer 4, una Lars Jørgen, unalu nummer 21. Aamma siorna GSS-imi arsaqataanikuupput. Aqqa Lukas Lings. Taamatut arsartutigut allanngortoqariarmat aamma qanorpiaq pisoqarsinnaanera pissanganarseqqinnikuugami, tamanna nuannequtaavoq aamma. Taamaappoq. Imaallaat aamma kukittoqattaalaarpugut. Ippassaq. Kingulleq una unammineq Nuuk GSS taama aatsaannguaq GSS Nagdlunguaq. Assut nuanneq. Sinaatungaanut animmat Nuummut indkastiorpasikkaluarpoq. Ila. Norsarmiut siornarmiit uku isersimaqqaartartut tamarmik allaapput ilaa. Suu, allaanerungaatsiaramik. Allaanerungaatsiarput. Atii sungiunniaqqaalaartariaqassuugut. Suu, tassa. Siorna isersimaqqaartartut Nuummi GSS-imilu arsartunngorarnikuupput. Immaqa tallimat arfinillit. Kisianni taamaakkaluartoq aqutsisoq taavalu aamma arsartut pingaarutillit arlallit nunaqqatigiunnaaraluarlugit. Ai, kusanaraluaq. Sungiusarnertik ingerlatiinnarsimammassuk nuannerpoq aammalu unammillerlualaavikkaluarlugu Nuuk. Taama. Unamminermi siullermi. Minutsit sisamangajaat ingerlareerneranni Nuuk siuaqqalaarpoq. Unammineq aallartitsiaannartoq piareersimanngitsuutsiarnerup kingunerisaanik Nuuk isertitsinikuummat. Thorkild Rødskov siornatigut Nuummi sungiusaasutut paarlaassuinermilu aqutsisutut inissisimasartoq maanna arsartunik peqataaqqilerpoq. Iluarusunnguatsiaqaaq ippassaani unammeqataagami timmiinnaavippoq. Aap. Isaatitsilaavissorluni. Nuannisannguatsiaqaaq arsartuulluni. Gustav Ostermann Egede isertitsivoq Nuuk marloraartillugu. Norsaq HC suli maannamut isertitsinngitsoq. NÛK marloraartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Gustav Ostermann Egede. Norsaq HC maanna periarfissarsiorpoq. Qanormita ilioriassappat 6-0-imik assersuillutik Timersoqatigiiffik Nuumminngaanneersut uani unamminermi aallartipput. Assersuisunit arsaq attoqqillanneqareerluni animmat teqeqquaninngaanniit Norsaq HC arsamik aallartitsisussanngorpoq. Aqqalu Brandtip tunniutereeraa maannakkut iluatsinneqanngitsoq. Nuuk arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Norsaq HC arsartuini nummer 11, Mads Henrik Jakobsen. Massakkumut tassa isertitaqarnerpaatut inissisimagaluarpoq. Takussuarput uani unamminermi qanoq isaatitsitigissanersoq. Lars Hjort salloqittaallualaavippoq. Taamaalillunilu Nuuk pingasoraartillugu. Aajuna arriilli sinneraani takuarput. Tunniunniartuusaariarlugu. NÛK pingasoraartillugu. Isertippaa. Rutine, Lars Hjort aamma ukiorparujussuarni tassa håndboldertarami. Håndboldernikuugami. Meeraallunili. Suu, siullermik meeraalluni GSS-imi børnegruppaqataasareerluni ukiorpaalukasiimmi aamma GSS-imi unammeqataasarpoq. Lars Jørgen Petersen titarnerup killingani sakkortuallaamik tigummisaasoqarmat. Aqqalu Kreutzmann mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Titarnerup killinganiittoq. Gert Johansen, nummer 15. Gert Johansen. Sakkortuallaamik tigummimmagu. Gerti siornatigut Maniitsumi Kaassassummi isikkamik arsaattartuni peqataasunnguatsiarpoq. Nateq allarterneqaqqaalaassasoq. Arsartut ussersormata nalunaaqutaq unitsillatsialaariarlugu allarterneqassaaq. Minutsit arfineq-marluk Norsaq HC suli isertitsinngilaq. Siulleq iserpat aamma qiimmaallaatigissannguatsiaqaat. Ilaa. Isak Olsen. Ai. Nuusseriakkaminik iluatsitsinngilaq. Tunniussinerliornerit arlaqaalupput Norsaq HC-minngaanniit unamminerup aallartinnerani. Tassa unammineq siulleq Nuummut unamminikuupput ippassarlu GSS-imut. Aa, ippassaani. Taava ippassaq Nagdlunguamut aamma unamminikuupput. Isak Olsen piareersimalluarpoq. Lars Jørgen Petersen. Lars Jørgen. Nuuk sisamaraartillugu isertitsivoq. NÛK sisamaraartillugu pingajussaanik isertitsisuuvoq nummer 4, Lars Jørgen Petersen. Målinik amerlanerusunik Nuuk siuaqqalissappat angummateqqinniarneq Norsaq HC-mut ajornakusoortorujussuanngoriaannaavoq. Unamminermi siullermik imminnut unammigamik naliingaatsiarnikuullutik isaatitsinertik kingusissukkut aallartissagunikku Nuullu suli isertitsillattaasoq taamaasigaangat angummateqqinniarneq ajornakusoortarami. Aamma assersuinerminni Nuummiut arsartui aallartilluarput. Annertuumik suli periarfissiinngillat Norsaq HC-p isertitseriarnissaanut. Taamaattormi maannakkut isertitsipput Mads Henrik Jakobsen Norsaq HC-p isertitaanik siullermik isertitsimmat. Isertitsisuuvoq nummer 11, Mads Henrik Jakobsen. Aqqa Nuka Lings isertitsivoq. Timimigut aamma nukittugami. Ja. Tigummineqaraluarluni suli Uteriiserluni appakaanniartarami. Nummer 21, Lukas Anker Lings. Norsaq HC-rmiu mikinerulaaramik, Nuummiut unitsissagunikku assersuinermini sukkanerusumik sanimut ingerlaartariaqassapput imminut ikioqatigiinnerullutik. Rundgangimik aallartillugu periarfissarsiorput. Oj. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa kisianni aamma Isak Olsen nalunngilarput qanoq målimiillaqqittigisoq. Suu. Strafferlutik isertitseriartussaassapput. Isertitseriarsimasuuppat. Aap. Ila arsaq paariinnaramiuk. Siggajaalaarunarpoq aamma. Aap. Nikolaat Olsen dommeriusoq. Tassa dommerit oqaluuteeraqartalernikuupput taamaalillutik maluginiarpara soorluuna Nikolaat dommerioqatigisaminut Hermann Møllerimut oqaluttoq. Suu, dommerit aamma nakkutigineqaannaavipput. Ikan allattuerujoortarput nakkutilliisuut taava aaqqitassaqarpat uparuartarpai periarfissaq takkukkaanni. Pikkorissunik Nuummiut suli paarlatsissamaateqarput arlalinnik pisariaqalissapput uani unamminermi isertinneqarsinnaasunik. Muusaraannguaq Ostermann Søholm suli isersimanngilaq aamma Aqqanuka Munterberg Reimer suli isersimanngilaq. Suu, immaqa aqagumut sipaarpaat, ila aqagu maani Nagdlunguanaapittussaavaa ila. Taanna unammineq pingaaruteqangaatsiartussaagami. Nuummiuni. Nukannguaq Saila Mogensen isertitsimmat Nuuk arfinileraarpoq, Norsaq HC ataaseraarpoq. Tassa taamatut ingerlaannassagunik Nuup pointit marluk qulakkeersinnaaguniit tassa finalimut angussinnaanissaminut periarfissani pigiinnartussaavaa. Aqagulu kisianni Nagdlunguaq aamma naapinnissaa ila. Nagdlunguakkut GSS-ip naligiikkamik. Aap. Ui. Taavalu unamminerit tulleriiaarnerit qiviariarutsigit Nuuk aamma GSS arfininngorpat unamminerit aallarniutaasut naggaserlugit unammisussaapput. Unammineq taanna tikillugu pissangatitsisoqariaannaavoq kikkut finalimut angukkumaarnissaat. Ila. Eqqarsaatigalugu. Alutornarseqqiallak taama pissanganartigisumik angutit kikkut finalimut anguttortariumaarneraat pissangatigineqartussanngormat. Ilumut. GSS-illu qulakkiivissoqarpasinnagu ilumut finalimi ajugaasinnaanissani. Simon Thorleifsen Norsaq HC-mi ilisarnartutuannguit ilaat. Minutsit marluk anissitaagallarput. Carlo Lyberth sakkortuallaamik sakassimagaa. Dommeri naliliigami. Siumup taanna isumaqatigivallaarunanngikkaluarpaa. Aqqanuka Underberg Reimer. Strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Oj! Oj! Tulleriiginnarnik marlunnik, Brian Larsenip. Nalunngilluaramiuk immaqa ilaa. Suu. Nuppeqatigiinnikuupput ukiut arlallit. Norsaq HC malunniuteqartutut nunatsinni assammik arsarnermi takkukkiartulermat Aqqanukakkut Brian Larsenikkut peqataanikuugamik imminnut ilisarisimalluarput aamma. Suu. Inuusuttuaraqatigiinnikuugamik ilisarisimannguatsiaqaat. Qularnanngilaq pinnguartarsimassaqaaq paanimik. Arsaq uunaq. Thorkild Røsgaard. Tunillualaavippaa. Anuka Lings. NÛK arfineq-marloriartillugu aappassaanik isertitsisuuvoq nummer 21, Lukas Aqqa Lings. Tassa Norsaq HC-p sungiusaasorinikuusaat, ikiortiginikuusaat massakkut Nuummiipput. Aap. Arsartullu arlallit. Tassa ilinniagaqarneq aammalu suliffiit eqqarsaatigalugit taamatut inissittoqaraangat nooraartoqarsinnaasarpoq. Kisianni nuannerpoq taamaakkaluartoq Norsaq HC suli ingerlavoq. Oj. Isak Olsen. Aamma tunniussillaqqittarami. Sakkortuumik siumut tunniussilluartarami. Nukannguaq Salomonsen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Norsaq HC arfineq-pingasoraarpoq. Nuuk arfineq-pingasoraarpoq, Norsaq HC ataaseraartoq. Tassa Nuuk arsartuuneq massakkut baanimiittut pingasut. SAK-mi arsartartuunikuupput. Aqqalukkuluk Fontain, Aqqa Lukas Lings aamma Salomonsen. Oj! Mads Henrik Jakobsen isertitami aappassaat isertillugu Norsaq HC marloraartippaa. Illuani Torkili. Torkil nuannivittarami taamani arsaq pinngualaarluni mål isertitsisarami. Skruerpaa arsaq. Aana. Assakaatillugu. Kaavisillugu. Målmand avaqqullualaavippaa. Aajuna Norsaq HC-minngaanneersut isertitsinerat. Torkilip isertitsinera sioqqullugu pisoq aamma arrilisillugu takutsiarparput. Ui. Tassa Norsaq HC-p tunioraanini sukkatsiimisariaqassagamiuk Nuuk assersuisui unammineq aallartimmalli inissisimalluartorujussuugamik, Norsaq HC annertunerusumik periarfissinnagu 6-0-imik assersuinerminni assut aallartilluarami uku isersimaqqaartut. Aammalu Carlo Lyberth aamma isertinneqarnermi kingorna aamma takanani suleqataalluarluni. Torben Røsgaard. Simon Thorleifsen. Oj. Tassalu Norsaq HC-minngaanniit Aqqalu Brandt isertitsivoq. Norsaq HC-p isertitaasa pingajuat isertillugu. Norsaq HC pingasoraartillugu isertitsisuuvoq nummer 2, Aqqalu Brandt. Aamma Brian Larsen soorlu orluarsingaattoq. Arsaq tunniuterialernerani kisianni ajorsimannginnami takanna isersimaannarpoq. Norsaq HC isertitsiniarnermini massakkut ajornartorsiukkuulluni. Uffa immaqa misilissinnaaruttooraa titarnermiit marlunngortillugit. Taava silataani marluk asuku. Aamma ungasianiit isertitseriarsinnaasunik soqannginna amigaateqaramik. Appakaanniaqqaartariaqartassagamik. Ui. Taakkuullutik, imatut Nuup assersuisuiniit anginerusunik annerusumik isumalluutissaqannginnamik. Ja. Simon Thorleifsen. Terlualaavippoq. Una unammineq pissanganarnerusussatut ilimagikummisaalaaraluaratsigu, taamaattoq unamminerup aallartinneraniit målit isertinneqartut amerlanngikkaluartut Nuuk uani unamminermi aqutsisuuvoq. Isak Olsen. Torben Røsgaardimut. 2 minutsertitaasussaaq aamma minutsit marlunnik anisinneqarpoq. Norsaq HC-mi. Aajuna arralisinnera takuarput Torben Røsgaard isertitsaalernerani. Isigaatigut imaluunniit naallertoorlugu pimmagu minutsini marlunni anisitsinermik kinguneqartinneqarpoq. Nummer 11, Mads Henrik Jakobsen, minutsinik marlunnik anisinneqarpoq. Tassa taamatut ingerlaannassappata aqagu unnukkut unammineq Nuuk Nagdlunguarlu pissangatitsiffioriaannaavoq. Taamaappoq. Nagdlunguaq ullut siulliit marluk unamminerini arsartariaatsimini arsannginnami, assut maqaasinarlutik taakku pikkorissut arsartutoqqat pikkoriffitik takutippiarnerat kisianni unnuk manna assut ilisarnarput suleqatigiilluarlutik arsarluarlutik. Suu aamma sineriamminngaanniit unammiartortoq taanna ilisarnaatigisaramikku ukiorsuaq klubbinut allanut unammisimannginneq unamminermi siullermi malunniusimaqqaalaartarpoq. Suu. Unammersuarnerillu ingerlatillugit imminnut sungiukkiartornerat malunnarsiartortarluni. Sungiutivillutik tassa unammersuarneq naasarama. Nukannguaq. Brian Larsen. Assiilluarpoq arsarlu anereersimammat Norsaq HC arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Minutsit qulingiluat amigaataapput uminnissamut. Tassa aamma qanorsuaq sungiusartoqarsinnaavoq timikkut arsalerinermik kisianni aamma unammisanngikkaanni aamma angusassaq ilaanni killeqarsinnaasarami unamminermi. Taamaattumik malunnartarpoq maani Nuummi aallartitaasut GSS aamma Nuuk. Unamminermi taakkua sungiussisimanerujussuusarput holdit ilagiinnut allanut naleqqiullutik. Ukioq naavillugu imminnut peqattaartarami. Neriunniarta håndbold assammik arsarneq aamma sinerissami sikkilerumaartoq. Aap. Futsalitulli. Nuak inuusukkallarami Ilulissani immaqa holdeq qassiusarpat pingasut. Tassa. Sisamat. Ilulissani aamma illoqarfinni allani. Ilulissani 1980-ikkunni pikkorinnerit, taavalu pikkorinnerit tulliit immikkut illoqarfimmi pissartanngorniuttarput. Tassa aamma holderparujuit. Taava aamma Nuummi aamma taamatut ippoq. 88 maani Nuummiilernerma nalaani A-turnering, B-turnering, Nuuk, GSS, B-67, taamanikkut imminnut unammersuartarput. Pikkorinnerit taavalu aamma pikkorinnerit tulliit immikkut unammisarlutik. 88-imilu Nuummiilerputit aajuna. Suu. Jaluartarpit. Isak Olsen. Aallartilluarpoq aasiit. Suu, Isak aamma iluaqutiginikuugamiuk Savalimmiuni aamma Qallunaat Nunaanni. Assammik arsartutut unammisartuunikuugami ukiut kingulliit. Sapaatip akunnerillu tamaasa klubbinut allanut unammisarlutik. Ai. Sakkortungaatsiartorsuarmik Gustav Ostermann Egede isertitsivoq. Aajuna arriillisinnera takuarput. Sumut ingerlanersoq målmandip takunnguatsiarunaraluarpaa kisianni tungaanut ikeriarnissani angumerisinnaanagu. Nummer 10, Gustav Ostermann Egede. Tassalu Nuuk aqqanileraarpoq. Norsaq HC pingasoraarpoq. Minutsit 22 iluanni aqqanileraarfigitinneq imatut Ajorujussuartutut taaneqarsinnaanngikkaluarpoq Norsaq HC eqqarsaatigalugu. Nuuk aqqanileraaginnarpoq taamatut oqarsinnaavugut. Kisianni Norsaq HC-p uani unamminermi annertuumik ajornartorsiutigivaa isertitseriarnissaminut periarfissarsiniarnini. Taamaappoq. Assersuisuulluni Nuummi aamma ajornanngippasinnermik uku Norsaq HC-rmiut arsaq tunioraatiinnaramikku imatut annerusumik. Suu. Ammaaniarsarinat. Isak Olsen assiillualaavippoq aasiit. Imatut tassa systeminik taaneqartartunik tunioraateriaatsinik annertunerusumik Norsaq HC uani unamminermi sakkulersunnginnami, taavalu atuinnginnami. Arsaq asuli sanimut ingerlaarterujuinnaavikkamik. Imaattoq assersuisut marluk tigusareriarlugu arsaq ingerlateqattaarsinnaasuugunik periarfissaq takkussinnaassagaluarpoq. Aamma una Nuummiuni isertinneqarpoq Nick Andreasen. Nicky siornatigut SAK-mi aamma unammeqataasarnikuuvoq. Gustav Ostermann Egede isertitseqqippoq. Nuuk aqqaneq-marloraartillugu. Ai. Isertitsisuuvoq nummer 10, Gustav Ostermann Egede. Tassa uani. Nateq aallarterneqareermat minutsit tallimat sinnilaannguarlugit muminnissamut amigaataasut Norsaq HC periarfissarsiorpoq. Anisitaasussaassooq kiinaatigut. Eqqorami. Aamma Lars Jørgen utoqqatserfigereerpaa. Aajuna arriisinnera takuarput arsap pateriarnerani kiinaatigut eqqortoramiuk. Ai, ammavoq. Ai! Ala. Periarfissangaatsiarsuaq. Joo. Aappassaa periarfissarujussuit. Taamatut. Sinnerutaani. Aa, napasuanut. Aap, Angutera Grønvold. Periarfissarsillualaavissoraluarpoq. Kuutak arsarluarniarit unavippoq uani unamminermi. Isertitsimmat Nuuk. Oj. 13-eraarpoq, kisianni Isak Olsen. Arsarluarpoq assut. NÛK 13-eraartillugu sisamissaanik isertitsisuuvoq nummer 10, Gustav Ostermann Egede. Arsartumik ataatsimik ikinnerulertik pissutigalugu Nuuk målmand anisikkallarlugu maannakkut. Uani saassussinermi tunioraapput. Ai. Minutsit pingasut sekundillu 20 amigaataasut Nuuk saassussuaq. Norsaq HC-p minutsini kingullerni tunioraattarnera sivikitsuinnaasarpoq. Aamma muminnissaq sioqqullugu minutsit 27 ingerlareerneranni pingasuinnarnik isertitsineq soorunami Norsaq HC-p aqutsisuinut akuersaaruminaassooq. Tassalu aamma Isak Olsen målini tassa matorsuanngoqqalluni. Aap. Thorkild Røskov. Nuuk 14-eraarpoq. Norsaq HC pingasoqartoq. Pingajussaanik isertitsisuuvoq nummer 2, Thorkild Røskov Jensen. Tassa ullumikkut aallakaatitsineq KNR 1-ikkut pivoq maani assammik arsartunik pissartanngorniuttuninngaanniit. Taava ullut tulliit tassa aqagu aamma arfininngorpat. Ai. Unamminerit aallakaatinneqarnissaat taanna KNR 2-kkut pisussaavoq. Taava sapaatiuppat KNR 1-ikkoorumaarlutik. Uiminnanniunnerit pileriarpata. Ala. Thorkild Røskov. Thorkild. Nuannisalaavissorunarpoq. Ila. Taakani. Nikolaj Jakobsenipajaarsuaq immaqa. NÛK 15-eraartillugu sisamassaanut isertitsisuuvoq. Takulluaqqaartaramiuk målmand qanoq inissinnersoq. Tigummeqqaartaramiuk arsaq sivisujaamik isertitseriarnissani sioqqullugu. Qangatalaartarami aamma. Aap. 2003-mi Thorkildi inersimasuni unammeqataaqqaarpoq, unamminerit pissartanngorniunnerit Qaqortumut pimmata. Inuusuttuararsuusimassuuq taamani. Aap, titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat. Strafferluni isertitseriartoqartussanngorpoq. Norsaq HC-minngaanniit nummer 10, Karl Brandt, Thorkild Røskov Jensen. Usimi aamma kinguliaa Jensenertaqarpoq. Strafferluni isertitseriassaaq. Isertitamilu tallimassaa isertillugu Nuuk 16-eraartippaa. NÛK 16-eraartillugu tallimassaanut isertitsisuuvoq. Taamaalilluni nalunarunnaarpoq. Thorkild Røskov Jensen. Nuuk uani unamminermi ajugaasussaasoq apeqqutaaginnaleqqavoq målinik qassinik uani unamminermi ajugaajumaarnersut. Taamaalillutillu ukioq manna Norsaq HC-minngaanneersut bronzennanniunneq naammagiinnartariaqassuaat. Nuuk suli finalimut angunnissaminut periarfissaqarpoq. Taamaattoq unamminerit pissanganassagunaqisut. Aqagu Nagdlunguamut arfininngorpallu unnukkut GSS-imut aqqusaaqqaartussaavaat. Mumipput Nuuk 16-eraartoq, Norsaq HC pingasoqartoq. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput.